Luotiin Eromaali tänne Ero. Ero, Interalle, Eromaali. Interalle, Ero, Interalle. Miten me olemme? Ero, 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 konsautai! Tiirpe. Ero, Pemar, Antmar. Tiiro, Tiiro, Atse! Ei, ei urla hoi. Aitli kanni tei. Oi, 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 oi. Oh, utara, utara. Maari, dabaa kera. Dabaa kera, dabaa kera. Älä tuo. Itä, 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 itä. Ahe. Lene, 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 sama, sama. Sera, aji, tuli. Tuli, Ah, uthao, bond karo aage.